El grito desgarró la noche como una espada rota, y el eco se hundió entre los muros húmedos del calabozo. Las antorchas parpadeaban, dibujando sombras que parecían vivas. El olor a hierro quemado y miedo llenaba el aire. Alonso despertó atado, con la garganta seca y el corazón latiendo como un tambor de guerra. Recordó el campo, el humo, la voz de su hermano gritando su nombre antes del silencio. «¿Dónde estoy?», murmuró con la voz rota. Don Rodrigo se acercó, su silueta brillando bajo el fuego, y dijo: «Estás donde los traidores aprenden a callar». El golpe de una bota lo lanzó contra el suelo. Fray Martín observaba desde la penumbra, los ojos llenos de culpa. «No fue él», susurró, pero nadie lo escuchó. Alonso sintió la sangre en los labios y pensó en el juramento que aún no había roto. El trueno rugió. Algo o alguien gritó de nuevo, más fuerte, como si el cielo mismo reclamara justicia. El amanecer no llegó, solo un resplandor pálido, filtrándose entre las grietas de piedra. Alonso permanecía encadenado, los labios agrietados, la mente llena de ecos. Fray Martín regresó con un cuenco de agua. «Bebe, hijo», murmuró con voz temblorosa. Alonso lo miró con sospecha. «¿Por qué sigues aquí si sabes que no soy culpable?». El monje bajó la mirada. «Porque el silencio es más seguro que la verdad». Afuera se escuchaban los cascos de caballos, el murmullo de soldados listos para partir. Alonso pensó en Inés, en su promesa de libertad. Cada ruido era un recordatorio de que la guerra se acercaba. Cuando grité, el cielo respondió, susurró, y Fray Martín lo observó con miedo, sabiendo que aquel grito aún no había terminado. En la superficie, el castillo despertaba con el sonido de los cuernos y el roce del metal. Don Rodrigo observaba el horizonte desde la torre. Inés entró sin anunciarse, el rostro cubierto por un velo. «Él no es culpable», dijo. Rodrigo sonrió sin girarse. «Nadie lo es hasta que me conviene». Ella tembló. «Si muere no habrá paz». El viento levantó su velo y dejó ver sus ojos verdes, llenos de miedo y deseo. Rodrigo respondió: «La paz no alimenta reyes». Mientras bajaba la mirada, una campana sonó. El grito de la noche aún flotaba en el aire, y ambos supieron que aquel sonido no era humano. Algo había despertado. Esteban cruzaba el patio, cargando sacos de grano. Las murallas olían a lluvia vieja y sangre seca. Escuchó murmullos. Los soldados hablaban del prisionero que gritó como si el infierno respondiera. «No es un hombre común», dijo uno. Esteban bajó la cabeza, recordando las risas de Alonso en su infancia. «Si hablas de él, te cortarán la lengua», advirtió otro. Esteban siguió caminando, pero su corazón ardía con vergüenza. En un rincón del muro vio a Inés observando el calabozo. Sus miradas se cruzaron por un instante. Ninguno habló, pero ambos supieron que el silencio pronto se rompería otra vez. En la oscuridad del calabozo, Alonso respiraba como un animal herido. La lluvia caía sobre las piedras, marcando un ritmo que lo mantenía despierto. Recordó la voz de su madre, las historias de reyes muertos por su propia sangre. «No puedo morir aquí», murmuró. Fray Martín dejó una antorcha encendida y se fue sin mirar atrás. Alonso tiró de las cadenas hasta que la piel se rompió. Una gota de su sangre cayó sobre el suelo y un símbolo antiguo brilló débilmente en la roca. «¿Qué eres?», dijo al vacío. El viento respondió con un susurro.
y entonces comprendió su grito había despertado algo más que miedo. El portón del calabozo se abrió con un rugido. La noche era un torbellino de lluvia y voces. Alonso corrió sin mirar atrás, las cadenas aún colgando de sus muñecas. ¡Atrápenlo!, gritó un soldado. El sonido de cascos y acero llenó el aire. La tierra resbalaba bajo sus pies. Cada respiración era fuego, cada sombra, una amenaza. Esteban apareció entre los establos. Por aquí, rápido. Alonso dudó, sus ojos buscando mentira en su rostro. ¿Por qué me ayudas ahora?, Esteban respondió. Porque ya no sé quién tiene razón. El silbido de una flecha cortó el aire golpeando una pared. Ambos se lanzaron hacia la oscuridad del bosque. El trueno cubrió sus pasos, pero no el juramento que Alonso murmuró. No moriré. Como un traidor, el bosque los envolvía con su respiración húmeda. Las ramas crujían bajo sus pasos. Alonso cayó de rodillas, agotado, el barro cubriendo sus manos. No hay salida, murmuró. Mientras respiramos hay camino. El silencio del bosque era engañoso. El peligro no había desaparecido. Solo esperaba, a lo lejos, el aullido de un lobo cortó el aire. Siempre odié la noche, dijo Alonso, medio sonriendo. La noche no odia, solo recuerda, respondió Esteban. En la distancia un resplandor débil brillaba entre los árboles. Una ermita, señaló. Alonso se puso de pie, decidido. Si hay fe, quizá haya perdón. Pero el resplandor parecía moverse como si los estuviera llamando. En el castillo, don Rodrigo observaba el mapa del reino. Las velas titilaban sobre los emblemas de las casas nobles. Un bastardo con sangre real, dijo con desdén. Eso no puede respirar libre. Su consejero inclinó la cabeza. El pueblo ya murmura su nombre, mi señor. Rodrigo golpeó la mesa. Entonces harán silencio. Afuera, los soldados se preparaban, el estandarte rojo ondeando como una herida abierta. Tráiganlo vivo, ordenó. Quiero que sepa por qué su destino es maldición. La lluvia golpeaba los ventanales como tambores de guerra. En la esquina del salón, Inés escuchaba oculta tras un tapiz, el corazón latiendo como un tambor. Ella sabía algo que él no debía saber. El resplandor resultó ser una ermita abandonada, cubierta de musgo y silencio. Fray Martín apareció entre las sombras, el rostro surcado por la lluvia. Sabía que vendrías, Alonso. Él lo miró con rabia. ¿También tú sabías lo que soy? El monje asintió despacio. Eres la voz de una profecía que el rey no quiso olvidar. Esteban retrocedió, confundido. ¿Profecía? Martín se acercó, apoyando una mano sobre el hombro del fugitivo. El grito no fue solo dolor, fue llamado. Alonso bajó la mirada. Si es verdad, ¿por qué siento miedo? Porque los hombres temen al poder que no pidieron, respondió el monje. En ese instante, un trueno iluminó una cruz rota en el altar. El fuego de una antorcha ardía sobre el altar. Alonso cerró los puños. Si mi sangre es la de un rey, que sirva para liberar, no para mandar. Fray Martín lo miró con tristeza. El destino no pregunta, hijo. Esteban apartó la vista, su mente dividida entre lealtad y miedo. Te seguiré hasta que me maten, dijo. Alonso respondió. Entonces que nos maten de pie. El sonido lejano de tambores se mezcló con el viento. La guerra se movía. Afuera Inés subía su manto, oculta entre árboles, decidida a encontrarlos. Alonso levantó la mirada hacia la cruz rota. Que el grito despierte otra vez, murmuró.
y por primera vez no sonó como dolor, sino como promesa. El amanecer llegó sereno, con el canto de los cuervos sobre las ruinas. Alonso y Esteban descansaban junto a un arroyo. El sonido del agua fingía paz. Tal vez el peligro pasó, dijo Esteban con voz cansada. Alonso sonrió sin creerlo. La calma es la máscara del infierno. Fray Martín había desaparecido al alba, dejando solo su cruz sobre una piedra. El sol reflejaba un brillo extraño sobre ella, como si aún ardiera. Esteban se apartó un poco, evitando la mirada de su amigo. Podríamos huir al sur, murmuró, dejar todo atrás. Alonso respondió, no puedo huir de mi sangre. El viento sopló fuerte, haciendo temblar las hojas, y por primera vez el silencio del bosque pareció escuchar demasiado. Cruzaron el bosque durante horas. Los rayos del sol filtraban entre ramas como cuchillos dorados. Alonso caminaba adelante sin hablar. Esteban rompió el silencio. A veces pienso que todo esto es un castigo. Alonso giró. ¿Por qué lo dices? Porque seguimos vivos cuando los justos murieron. Alonso se detuvo. Tal vez estamos vivos para pagar lo que no hicimos. Se miraron largo rato. Una bandada de cuervos pasó sobre ellos, graznando como si anunciaran desgracia. Alonso bajó la mirada y sonrió con tristeza. Si me traicionas, Esteban, prométeme hacerlo rápido. El otro fingió reír. No digas locuras. Pero sus manos temblaban. En una colina cercana, don Rodrigo observaba el valle con su visor de hierro. El bastardo corre hacia su tumba, dijo. A su lado un caballero encapuchado lo escuchaba en silencio. No necesito matarlo aún, solo dejar que crea. El caballero asintió y levantó su capucha, revelando un rostro conocido. Fray Martín, su fe lo conducirá hasta ti, dijo el monje con voz grave. Rodrigo sonrió. Rodrigo sonrió. Todos los santos sirven a un rey cuando el oro brilla. El monje bajó la mirada, escondiendo su culpa. El sol se ocultaba tras nubes rojas. En la distancia el bosque parecía arder. Todo el valle era una trampa con un solo camino. Al caer la noche, llegaron a una vieja posada. El olor a vino rancio y fuego húmedo llenaba el aire. Esteban pidió refugio, y una mujer les ofreció pan. Alonso sonrió por primera vez en días. Quizá hoy dormiremos vivos. Esteban asintió, evitando su mirada. Afuera, los cascos de caballo se acercaban. Alonso se levantó, alerta. ¿Qué hiciste?, preguntó. Esteban tartamudeó. No tuve elección. La puerta se abrió de golpe. Soldados irrumpieron, espadas en alto. Alonso gritó, derribando una mesa. Esteban cayó de rodillas, llorando. Perdóname. Don Rodrigo entró, con la sonrisa de un juez. La lealtad es un lujo, bastardo. La espada brilló. El fuego del hogar se apagó. El humo cubría el suelo como niebla. Alonso, herido, escapó por la puerta trasera. El bosque lo tragó de nuevo. Su respiración era un lamento. Esteban susurró, sin odio, solo vacío. En el cielo, las nubes ocultaban la luna. Cada rama parecía un dedo señalando su culpa. Se apoyó contra un árbol, la sangre tiñendo su camisa. Recordó las palabras del monje. El grito fue llamado. Ahora lo entendía. No era víctima. Era el eco de algo más antiguo. Abrió la mano, y en su palma brillaba el símbolo marcado por su propia sangre. La corona no pertenece a quien la desea, murmuró, y siguió caminando hacia la oscuridad que lo esperaba con nombre. El amanecer llegó sin color. La lluvia había cesado,
pero el aire olía a hierro y luto. Alonso caminaba entre los restos de la batalla en la posada. Cada paso hundía su bota en el barro mezclado con sangre. El silencio pesaba más que el dolor. Todo lo que toco muere, murmuró. Un cuervo graznó sobre una viga caída. En su mente, la voz de Fray Martín resonaba como eco de traición. El grito fue llamado. Alonso se arrodilló, tocando el símbolo en su palma. El calor seguía allí, vivo. El viento levantó la cruz rota de Martín y la dejó a sus pies. El metal brilló brevemente antes de apagarse. Y en ese reflejo, vio algo grabado, un escudo con el sello real. La verdad empezó a respirar. El sonido del agua lo llevó al recuerdo. El río, el mismo de su infancia, murmuraba con voz antigua. Alonso recordó a su madre lavando ropa en la orilla, tarareando una canción. Tu padre fue un héroe, no un rey, solía decirle. Pero en su mente algo encajó al fin. La melodía coincidía con el himno del reino. El olor a hierba mojada, el murmullo del agua, todo lo arrastró al pasado. Vio su propio rostro de niño, observando un estandarte rojo y dorado ondear sobre una colina. Detrás, don Rodrigo sonreía más joven, más juel. Eras un error que debía ser ocultado, susurró la memoria. El río siguió su curso, pero el mundo se detuvo. Esa tarde, Alonso llegó a las ruinas del monasterio donde una vez juró obediencia. Las campanas rotas colgaban como huesos. Fray Martín lo esperaba, de pie ante el altar derrumbado. ¿Sabías quién era?, dijo Alonso. El monje bajó la cabeza, y recé para que nunca lo supieras. ¿Por qué mentiste? La voz del guerrero era temblor y furia, porque la verdad mata más que la espada. Alonso dio un paso adelante. ¿Soy su hijo? Martín levantó los ojos. Y eres la corona que el rey negó. Un trueno resonó como juicio divino. Alonso cayó de rodillas, el alma partida entre orgullo y dolor. Don Rodrigo llegó poco después, su capa roja manchada de barro. Así que al fin sabes la verdad, dijo con calma. Alonso lo observó con odio y tristeza. Mataste a mi padre. Rodrigo sonrió. No, lo salvé de ti. Dio un paso más, su voz como veneno. Eras el hijo de su vergüenza. Tu nacimiento habría dividido el reino. Alonso apretó el puño. Dividiste algo peor, su alma. Rodrigo lo miró sin pestañear. Los reinos se construyen sobre sacrificios, no sobre lágrimas. El silencio se estiró como filo. Alonso levantó su espada lentamente. Entonces el mío nacerá de la verdad. Pero su voz sonó más como despedida que amenaza. La noche cayó lenta. El cielo era un espejo de fuego apagado. Alonso permaneció solo, rodeado de silencio y verdad. Toda mi vida fui un error, murmuró, pero en su voz no había pena, solo certeza. Miró el símbolo en su palma, ya sin brillo. No busco corona. Busco justicia. El eco del viento pareció responderle. Se quitó la capa ensangrentada y la dejó sobre la tumba del monje. Tu mentira me mató, pero también me liberó. Se volvió hacia el horizonte. En la distancia, las antorchas del ejército brillaban. Su sombra se estiró sobre las ruinas. Que venga la guerra, dijo con calma, y caminó, por fin despierto. El silencio antes de la batalla era más cruel que el ruido. El viento arrastraba ceniza y oración. Alonso ajustó la empuñadura de su espada. Frente a él, el valle brillaba con miles de antorchas. El rugido de los tambores marcaba el pulso del destino.
Inés apareció entre los soldados, su mirada fija en él. ¿Tienes miedo?, preguntó. Solo de olvidar por qué lucho, respondió Alonso. El aire olía a hierro y tormenta. Los cuervos giraban en el cielo, presintiendo la muerte. Esteban, herido pero vivo, le entregó un estandarte desgarrado. Alonso lo alzó. El trueno rompió el horizonte. Todo se detuvo un instante. La guerra respiró. El primer choque fue un rugido de metal. Espadas, gritos, relámpagos. Alonso avanzó entre la lluvia, golpeando con rabia y memoria. Frente a él, don Rodrigo, su armadura brillando bajo el fuego. «Has traído la guerra a tu propio nombre», gritó. «Tú sembraste el miedo», respondió Alonso. Los caballos caían, la tierra temblaba. Cada golpe era un recuerdo roto. Inés gritó su nombre desde lejos, pero él no la oyó. La batalla los tragó como un monstruo. Rodrigo atacó, su espada silbando cerca del rostro de Alonso. «Tu padre me agradeció por esconderte, y ahora verá lo que escondiste». Las espadas chocaron una vez más. El cielo se abrió. En medio del caos, Inés corrió hacia Alonso. Un soldado apuntó con una lanza. Ella empujó a Alonso a un lado, y el filo la atravesó. El tiempo se detuvo. Alonso la sostuvo mientras la lluvia lavaba la sangre. «No», murmuró. Inés sonrió débilmente. «Ahora tu grito será por todos». Sus dedos tocaron su mejilla. «No olvides quién eres». Su respiración se apagó con el trueno. Alonso la apoyó sobre el barro, sus ojos abiertos al cielo. El campo siguió rugiendo, pero él solo escuchó su silencio. Una lágrima cayó y se mezcló con el barro rojo. La guerra se volvió personal. Su mirada cambió. Ya no luchaba por sobrevivir, luchaba por sentido. El cielo ardía. Alonso se alzó, cubierto de sangre y lluvia. Don Rodrigo esperaba en la colina, la corona real en su mano. «Tu destino termina aquí», dijo con calma. Alonso subió entre cadáveres y barro. «No, empieza contigo». El viento rugía como bestia. Se enfrentaron bajo relámpagos, dos sombras entre fuego y agua. Rodrigo atacó primero, su espada cortando el aire. Alonso esquivó, contraatacó. El metal vibró como campana. «¿Qué queda de un rey sin pueblo?», gritó. Rodrigo respondió. «¡Orden!». Alonso empujó, clavando su espada en el suelo. «¡No!». Solo miedo. Con un grito, rompió la defensa. El golpe final fue seco. La corona cayó rodando entre la lluvia. La tormenta cesó lentamente. El campo quedó cubierto de humo y cuerpos. Alonso permaneció de pie, el estandarte roto en la mano. La sangre se mezclaba con el agua bajo sus pies. Miró la corona en el barro y la dejó allí. «No más reyes», murmuró. Esteban se acercó, cojeando. «¿Terminó?». Alonso asintió, mirando el amanecer que nacía tras las nubes. «No, solo empezó distinto». Los rayos del sol bañaron el valle, revelando el rostro de Inés entre las flores rotas. El viento sopló suave, llevando su nombre lejos. Alonso respiró hondo. El grito «ya no es dolor» dio un paso hacia la luz. Y por primera vez, el silencio fue paz tanto. El amanecer llegó sin canto. El campo de batalla dormía bajo una neblina espesa. El humo se elevaba en hilos finos, como almas que no sabían irse. Alonso caminó entre los cuerpos caídos, su espada colgando sin fuerza. El silencio era tan profundo que escuchaba su propia respiración. El viento olía a hierro viejo y ceniza.
A lo lejos, los cuervos se alejaban, cansados de tanto dolor. Esto era la gloria, pensó, un desierto con nombres. Se detuvo frente a la corona hundida en el barro. La miró sin deseo, sin odio, solo vacío. La tomó con una mano temblorosa y la colocó sobre una piedra. «Descansa», murmuró. El sol comenzaba a asomar, tímido y frío. El eco de la guerra seguía dentro de él. Cada respiración traía un recuerdo: el rostro de Inés, la voz de Fray Martín, la risa de Esteban antes del miedo. Alonso se sentó junto al río, el mismo que una vez le habló con música. El agua corría limpia otra vez. Cerró los ojos. «¿Cuántas veces maté por amor?», susurró. Las imágenes volvieron como sombras: fuego, traición, abrazos perdidos. Abrió la mano. La marca en su palma había desaparecido. La sangre del rey solo fue mía. Una hoja flotó sobre el agua y giró hasta hundirse. El mundo no lo recordaría como héroe ni como bastardo, solo como quien sobrevivió, y eso bastaba. Entre la niebla, una silueta apareció. Inés caminaba hacia él, su vestido blanco sin mancha. «No llores por lo que diste», dijo con voz suave. Alonso no habló, solo la miró. «Siempre fuiste más que un nombre». Ella sonrió, su mirada tan viva como antes de morir. «El reino recordará lo que fuiste, aunque tú no quieras». El viento movió su cabello como una llama. Alonso extendió una mano, pero ella retrocedió, disolviéndose en la luz. «Te esperaré donde el dolor se calma». La niebla la tragó poco a poco. Alonso bajó la cabeza. «Entonces seguiré caminando». Y su sombra se mezcló con el reflejo del agua. Al caer la tarde, Alonso llegó al monasterio en ruinas. Entre las piedras encontró el libro de Fray Martín, cubierto de polvo y ceniza. Lo abrió con cuidado. Dentro, una nota escrita con tinta seca: «La fe no se hereda, se elige». Alonso sonrió apenas. El eco del monje parecía hablarle desde las paredes. «Siempre dudé de ti, viejo, y tenías razón». El viento movió las páginas, deteniéndose en una plegaria: «Que el grito sea faro, no cadena». Cerró el libro y lo guardó bajo el brazo. El cielo se teñía de dorado. Por primera vez, el silencio no dolía. Era compañía. Una lágrima cayó, no de pena sino de gratitud. La noche llegó tranquila. El reino respiraba. Alonso caminó por la colina donde la guerra terminó. Las estrellas se reflejaban en los charcos del campo. «No hay tronos en el cielo», murmuró. Se arrodilló y colocó la espada en la tierra. «Aquí termina mi nombre». El viento sopló, suave, como una despedida. Cerró los ojos y escuchó el río, las campanas, la voz de Inés. Todo seguía sin él. Se levantó con calma. «Que mi silencio sea paz». Detrás, la aurora comenzó a nacer, bañando el mundo en luz dorada. Alonso caminó hacia ella, su figura disolviéndose con el amanecer, y el grito, al fin, descansó. El amanecer era tan suave que parecía dudar en tocar la tierra. Las montañas seguían cubiertas de humo azul. El aire olía a lluvia vieja y madera quemada. Alonso caminó entre flores nuevas naciendo sobre la ceniza. Su paso era lento, sin destino. «Tantos nombres, tantas tumbas», murmuró. Se detuvo frente al río, el mismo que fue testigo del principio. Su reflejo ya no mostraba guerra, solo cansancio. El agua le devolvió una pregunta muda: «¿Valió la pena?».
cerró los ojos, sintió la brisa, el latido del mundo, el silencio sin miedo, y comprendió que el grito nunca desapareció. Solo aprendió a callar. Dejó el libro de Fray Martín sobre una piedra y lo encendió con una antorcha. Las llamas subieron sin violencia, como si entendieran. Las palabras ya vivieron en mí, dijo en voz baja. El humo ascendió hacia el cielo dorado, formando figuras que parecían manos despidiéndose. El viento sopló desde el este, llevándose el olor del pergamino. Alonso se alejó, sin mirar atrás. Cada paso borraba una sombra. El pasado se queda donde nació. El sol se reflejaba en su armadura oxidada, encendiendo destellos como recuerdos que se apagan. El fuego se extinguió sin sonido, y el mundo pareció más liviano. Al mediodía, una niña cruzó el valle con una oveja. Encontró el estandarte rasgado y lo alzó con curiosidad. Dentro, una pequeña carta envuelta en tela. La voz de Inés resonó en la distancia, como susurro de viento. El amor no muere, se transforma. La niña sonrió, sin entender por qué. En el papel, solo una frase escrita con tinta desvanecida. Cuando el grito despierte de nuevo, que sea por esperanza. La niña guardó la nota y siguió caminando. El eco de las palabras se perdió entre el canto de los pájaros. Y el valle volvió a vivir. Las aldeas comenzaron a reconstruirse. Las campanas volvieron a sonar. Hombres y mujeres levantaban muros con las piedras del pasado. Esteban, cojeando pero vivo, enseñaba a los niños a leer en la plaza. El reino no se perdió, decía, solo cambió de forma. Los árboles nuevos crecían donde antes hubo fuego. El aire olía a pan recién hecho. Desde lejos, la colina de la batalla parecía solo otra montaña. Nadie hablaba del grito, pero todos lo sentían en el corazón. Era un recordatorio suave. La paz también necesita memoria. En lo alto de la colina, el viento soplaba libre. La espada seguía clavada en la tierra, oxidándose bajo el cielo limpio. Un viajero desconocido pasó y se detuvo a mirarla. ¿De quién fue?, preguntó a nadie. El silencio respondió con un murmullo de quien gritó primero. El viajero sonrió y siguió su camino. Las nubes se abrieron, bañando la colina en luz. El acero reflejó el amanecer, y en ese brillo leve, el eco antiguo pareció despertar una vez más. El grito que inició la guerra, ahora guarda la paz, tonto.